Adam maskesini, pis kanlı peçetesini, her şeyini yere atıyor. Çarpı değil lan. Buraya olmaz. Buraya kaç. Şu arabada kuru yemiş yenir mi? Minibüste arkadaşlar minibüs tipsinden mi deniyor? Bak orada Şirin Baba var. Şirin Baba kırk haramiler. Neydi bunun adı? Ben kırdım kardeş. Yüzüne kızın gözüne kanıttırdık. Ankara'da doğup büyüyen, işi gücü çakal çukallık olan, bir meslek sahibi olmayan biri. O kadar da mal değiliz. Defineye gitsek mi oraya? Ben böyle bir araba görmedim. Bira konulan bir araba. Bana söylemediler ki, beni kapalı arabada uyuyordum. Geldi beni buraya soktu. Parayı buldum İskender abi. Karıya bak lan, tarlaya çıkıyor sanki. Lasket attı, laskeme de vuracak. A2 oldu. A4. A14. Rezil ettik. A49. Deli mi? Bu ne la? Aks. Hiç ne giydim ne gördüm. Allah ilk defa görüyorum. Armani. Deli mi? Satar mısın şunu bana? Ananı seçin buyur. Bu da deli amına koyun. Kötümü niye dayayım ki amına koyun? Bura gay var mı? Ana şunu bana verin. 750 liraya ben otobüs aldım. Bir tane de sol taraf eksik la. Oğlum gider mi der de arabaya vurur. Bu kardeş bu bir bak. Abo. Ha ben de kırmızı spor sanıyorum. Siz var ya. Oğlum sus bir dur. Bir sus lan. Bir şey diyeceğim. Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi? Beni kandıramaz kimse. Ben bu Starbucks mu ne? Bunun benim karı olduğunu annemin yeni gördüm. Telefon yaptım ben mi kullanmadım? Televizyon yaptım ben mi izlemedim? Araba yaptım ben mi binmedim? Motor yaptım ben mi sürmedim kardeş? Arama bana bir şey. Bildiğin şekerli su. Ne ki bu? Bu neymiş ki bu? Bu karı neci? Bu ne kardeş? Bu ne ki kardeş? Bu ne la? Gay birası mı oldu? Neydi? Gay kafesi mi oldu? Bu ne la? Buz gibi. Siz deli misiniz? Buna para veriyorlar mı? Detontene demek yani bir anda gelişiyorsun olaya denir. Detontene demek. Cüzdan ne la? Kırmızı sport geldi. Ana kırmızı sport. Abi sen LGBT'ye üye misin? Karı kızı ayarlayacağız da gittik. Avcumuzu yaladık. Abo titretiyor. Çok kuvvetli. Hele belim ağrıyordu lan. Tokmakçı. Ben Türkiye'ye ben geri götürüyormuşum. Bu karı ne yeşil böyle beyaz? Oğlum buzlu su bu. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Oğlum şimdi kardeşin geldi sana kanser dedi. Sen geldin ona kanser diyorsun. Hanginiz kanser kardeş? 4 gündür yemek yemiyorum bakın. Arkadaşlar bakın ne kadar belim ne kadar kalmış. Belime bakın şu kadar kalmış. Adamın dövme derdi yok. Alkol derdi yok. Gezme derdi yok. Güvenlik görevlisi sigara içiyor. Stajyeri içiyor. Hemşiresi içiyor. Doktoru içiyor. Profesörü içiyor. Şoförü içiyor kapıda. Hasta yakınları sigara içiyor. Hastalar da içiyor. Etimeskut, Çubuk ya da Çorum'a gidebilirim ya da Karabük. Neydi? Amasra olabilir. Madem mesleği... Arkadaşlar beni bir gömlek ilk defa gördünüz. Nasıl? Yakışmış mı? O da bunun amcası, annesinin, amcasının, oğlunun, kızının, yeğeninin kızıymış. Sıfır aldığım lastik olmuş arkadaşlar bakın. Balon yapmış. Şuradan bir de şuradan 3 tane yerden. Şimdi size bir şey anlatacağım. Geçen sene bunları 1,5 aldım. İkisi 3 milyar. İşte 1,5 milyar girdi. Bu nasıl bir iş? Tam sanayi dedim arabası yok. Bura kopmuş arkadaşlar. Alkol içen, gezen, maça giden, Ankara'cı maçına giden böyle bir insanım. Elle götüren sağlığı. Yeni bir cinsel obje mi ne? Bu deli mi? Bilgisayar, fotoğraf, otomobil fotoğrafçısı. Bu ne bu renkli bezler? Sen gay misin oğlum? Allı güllü bez bunlar.